Something that just didn't happen. It
from many lifetimes. Kewa nga magi leda mwana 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 Tonga didn't sang it in the day, Rangi Simi Yongsu, Dini sang it in my way. So, the other one is Samata didn't program up to your stay. That's same my age, that's our Lama Gomchen. That's what I had you wrong in that. That didn't have a program up to you. That's a very beautiful. Capabilities really impress me. And I think the way that they have presented themselves today has been wonderful. You are to be very just proud. Just close the way. So thank you very much for the opportunity to share today with you. And I wish you a wonderful year ahead. Thank you. Thank you, Mark. Thank you once again, Professor Michael Johan.